N ko a ye, ali la Ibrahima Sankare le ɲiŋ ti. Allahu akbar, ɲiŋ be a faŋ faa la le de, niŋ ali maŋ ɲiŋ maakoyi, ɲiŋ be a faŋ faa la le de. Wo le ye a tinna moo wo moo to, niŋ wo diyaa doo bi jee, niŋ i ye wo dundi wo kono, i ka a faa le. N ko wo le keta Adama Barrow la. I ye a je a ka tintira ɲaamiŋ, ɲiŋ jiibee. A be ɲiŋ feŋolu bee juruma la konoo kono. A jiibee yitiriŋ baŋ. Ŋa a loŋ ko muŋ ne miŋ teŋ. Niŋ i ye a je i si a fo ɲiŋ fenkoo, ɲiŋ koŋ keebaa. Yoo, no, no, no. Look at this. Muŋ ne ɲiŋ moo siifaalu, moo si ɲiŋ bula office kono, i ye a expect ko ɲiŋ be dookuwo ke la wo office kono? Ɲiŋ be muŋ ne dookuwo ke noo la? Ɲiŋ. Wala nuŋ ntolu la moolu buka dookuwo ke. Haa, i ye karafaa joo londi, i ye ke i joo doroŋ, niŋ karoo faata i ye kodoo dii i la. Ɲiŋ te dookuwo ke noo la. Ɲiŋ doroŋ, ka tara dundi ke konoo kono, ka a bee lipi konoo kono, a bee haraamu. Jiibee de, n ko ali ye a je le. You know, wo le mu baluwo ti. Bari ite ye bori i yaa la. I taata wandiyaa. Niŋ kayiti kuwo naata i to koŋ, ite te taa noo yaa. I si taa noo le de. Bari i maŋ haaɲi, kaatu ko niŋ i taata, ite finti noo la kotenke. Bayiri kayitoo te i bulu. Anduŋ, ka sii jee, i maŋ finti noo kotenke, wo baluuɲaa be i jaakaliŋ baake. Bayiri moo buka baluu noo jee, i ye kontaani. So ite bota la wandiyaa le. I la ɲiŋ buroo dameŋ be banku doo kaŋ, niŋ a te moo kayitoo fanaŋ bulu. Tuma doo ite niŋ wo te ɲoo je noo la koteke. Atolu, fo niŋ telefonoo kata ali teema. Atolu wuluwo faŋo, enjoyment te wo to kotenke. Ali te feŋ enjoy la jee. You know, aniŋ i la baadiŋ koteŋolu, mennu ye a loŋ ko i niŋ wolu te ɲoo je noo la. Leji leji doroŋ, saŋo kibaaroolu ka moyi, kaari banta le, kaari banta le. I ka ɲiŋ ne moyi doroŋ. Life, baluwo de, saayaa wo buka moo boto. Ɲiŋ hara hara, ɲiŋ nii tooroo niŋ ɲiŋ bataa bee, moo maŋ a laa ntolu kaŋ, fo n na ɲiŋ maralilaalu. Ɲiŋ na loŋ ko itolu mu misilimoolu le ti, i ka ɲiŋ woroŋo baalu doo ke, fo n kuma na misilimoolu la. Ɲiŋ moo wulu kemoolu bee be itolu la problemoo kono. Ɲiŋ moo wulu kemoolu mennu bee taamata, bee borita bankoo bula. I bee be ɲiŋ ne la problemoo kono. N ko, niŋ wo nte no place like home. N be neemoo meŋ kono banta jaŋ, niŋ n be a kono yaa, wo tumoo le n be a enjoy la. Ite loo dookuwo la, teleŋ 4 wala teleŋ 5 wulaaroo ye sii, wala niŋ i wusuta dookuwo la somandaa ye sii, i sii suwo kono. I la rest time o, i niŋ i la family moolu be ɲoo kaŋ. Everybody is happy. Niŋ a te moo be i la business o la, i la bitikoo to. Niŋ alansaroo siita, i ye alansaroo sali, i la bitikoo soro, i sii suwo kono. I be sii la koridaa daa baa taa miŋ na. So open. You happy. Family moolu be duŋ na, i be finti la. You know? So, ɲiŋ ne mu life ti. Yoo, bari Gambiyanolu be faariŋ banta jaŋ, i ka pare ka seyi suwo kono, i buka haaɲi ka taa, i ka pare ka seyi ka taa ka business o ke, i buka haaɲi ka taa, feŋ te fo n na bankoo la maraloo be ɲaamiŋ. Nobody safe there. Moo maŋ safe, moo la property maŋ safe. I si ɲula naafuloo la, i taa, i la naafuloo bee kasaara i bulu jee. I bee buwamaalu be looriŋ, i daa be yeleriŋ. Bundaa wo bundaa i ye a konkoŋ, i ye i daa yele. I ko fo i ye n daa faandi foloo, janniŋ n be bundaa yele la. It's very crazy. So, no, no. No, n ko hani laakira, niŋ konte boo be keriŋ. Niŋ i ye tubaaboolu je looriŋ kewo meŋ to, layinoo to. Wo layinoo taa loo jee de, niŋ i si loo noo jee. Taa loo jee de, ɲiŋ moo ko i be looriŋ layinoo meŋ to, ite taa loo jee de. Noŋ de. Bari wolu niŋ Ala teema dammaa le. Bari ntolu ka meŋ bee duŋ ɲoo kono, ka wo bee bondi ɲoo to, wo nte caakaanoo ti. Sanji wuli jamaa le mu wo ti de. Yoo, ŋa ali kontoŋ ko. Dahaba, hani kunte. Hakkile hoŋ te a taa noo la. Afrika be kuwo meŋ kono, especially in Gambia, bayiri ŋa Gambia le loŋ baake. Gambia diŋolu bee ka tara siloo ɲiniŋ kaŋ, ka finti ka bankoo bula. Ɲiŋ taalaalu duŋ, ɲiŋ mennu bee ka taa teŋ, niŋ moo 100 le mu, moo 50 bee te muru la Gambia, ko wolu ka taa sii Gambia le kotenke. Gambia foota wolu la le. Gambia is losing, Gambia be foo kaŋ ne. Gambia be bono kaŋ ne, baake faŋ de. Ɲiŋ taalaa bee te naa la. Anduŋ, a maŋ je taadiyaa le ka i samba, bari a bee ka muŋ ne ɲiniŋ? Better life. Baluuɲaa kendoo. I ka kayiroo meŋ soto, neemoo meŋ soto wandiyaa, niŋ i be a soto la yaa, i be sii la yaa le. Ankelewo ko no place like home. Bari a jiibee Gambia diŋolu ka meŋ taki. Ite ye taa sanji 20 soto, ka taa sanji 25. Tumoo meŋ na wo le mu time ti ite niŋ i la family moolu ɲanta enjoy la. Bari wo time le ite be fendi la ka bo le bankoo kaŋ ka taa wandiyaa ɲiniŋ, i ko ka taa ɲinindiroo la, better life ka taa wo le ɲiniŋ. I niŋ ɲiŋ doo meŋ bota baa kiliŋ faa kiliŋ, i be wo tu la Gambia le, walla wo fanaŋ ye taa banku doo kaŋ. Ite niŋ wo te life ke noo la ɲoo kaŋ koteke. Atolu ɲaa te boyi la ɲoo kaŋ, niŋ a ke noota fanaŋ, saŋo kono siiɲaa kiliŋ, walla once every 5 years. Wo sii ɲoo kaŋ fanaŋ, a te tambi la tili 10 na. I baamaa niŋ i faamaa, i niŋ i te sii noo ɲoo kaŋ kari. Niŋ kayitoo sotota fanaŋ i taata, niŋ a meeta kari kiliŋ i niŋ i sii ɲoo kaŋ. Wo faŋo time te jee, haajoolu be siyaariŋ. I niŋ wolu te kuu ke noo la. I be hara hara la ɲiŋ wuloo kono. Leeji leeji doroŋ i ye a moyi, i faamaa faata, walla i baamaa faata, walla i ye ite furuwo sika i ye i samba wolu ye. That's it. What type of life is this? Muŋ ne baluu siifaa mu ɲiŋ ti? Like, no, it's very sad. I te wuluu enjoy la. I wuluudiŋo be taamutu la, hani i feridiyaa ka miliyoŋo le ke naŋ. Bari ite ɲaa te boyi la wo kaŋ. A la kuwo be meŋ a kaŋ, i be miira la le suuta tili. Waaye, ɲiŋ te life ti. Ɲiŋ te life ti. Money is not everything. Yeloo le kummaata kuwo bee ti. Tubaabu duu jaŋ n ka a je le. I niŋ i la tubaabuyaa ɲaa wo ɲaa. Hani bii ntolu la jaŋ, family doolu be jee mennu ye a loŋ ko i la area le bee be live noo area meŋ na, niŋ i siyaata jee. I ka special dinner soto Sunday, i ka a fo English Sunday dinner. Hani bii family jamaa ka a ke le, Sunday i bee ka beŋ moo kiliŋ yaa, family moolu, i ye dinner ke jee, i be je la le, i be kacaa la. Weekdays, lookuŋo kono i be i la dookuwo la. Niŋ meŋ lafita taa la holiday la, i ye tiketoo, i ye duniyaa dulaa jiibee, i lafita taa la daameŋ to, i ye tiketoo kuntu i ye taa jee, lookuŋ kiliŋ, lookuŋ fula i ye seyi naŋ. I be siiriŋ i faŋo yaa. I niŋ i baadiŋolu, i la native country, i be a enjoy kaŋ. That's all life is about. Ka taa wandi bankoolu kaŋ, ka bank account o yele kaŋ, i ko suuɲaata kodoo kiliŋ maabo jee. Ite wo katara kataroo bee ke. Kari 10 walla sanji 10 doroŋ, pak, ite faŋo ye faa. Wo le la n ka a fo n ko niŋ meŋ faata, ali a jiibee, ali la account o to, ali la naafuloo rafata jee, ali a bee ko, ali a jurumaa kankaburoo kono. Nte wo président Gambia, niŋ a ye a loŋ nte le ɲiŋ mansakundaa keetaa, n ko n be wo le ke la. I la kodoolu, niŋ n maŋ a muta noo i bulu, fo faarinko la ŋa a je, n be a bee taa la, ŋa taa ŋa a saari kankaburoo kono, i si a siifandi kaburoo kono jee. I tell you. I be a nafaa le, it doesn't make any sense. I ye i la bankoo tiɲaa. I ye a bee tiɲaa. Naafuloo meŋ ɲanta duŋ na bankoo kono, i ye a bee sika ka a bee maabo, ka taa maabo banta. Moolu ko i laata ite le la. Ite ko mu misilimoo le ti. Ɲiŋ duniyaa sii baŋ. Ɲiŋ koleyaa meŋ bee be keriŋ teŋ. Fondinkeelu be faa la baa kono. Moolu be bori la. Moolu be faa la lopitaanoolu to. Feŋ te fo borintayaa, mennu be bori la ka faa baa kono. Feŋ te fo because baluu ɲaa meŋ be koleyaariŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bee, meŋ ye ɲiŋ bee saabu, wo le mu ɲiŋ suŋ baalu minnu ye a loŋ ko naafuloo meŋ ɲanta duŋ na lopitaanoolu kunna, meŋ ɲanta duŋ na projectolu kunna, dookuolu ye soto, fondinkeelu dookuwo soto, moolu ye better life soto, wo naafuloo individualolu minnu ka wo bee tara, wo le ka ɲiŋ bee saabu moolu ma. Wo moolu duŋ ko itelu mu misilimoolu le ti, ka ɲiŋ expect ko niŋ itelu faata i be taa arijana le. Hadamadiŋo si miira teŋ. You know, hadamadiŋo si miira teŋ. Nte ka malu le. Wallaahi, niŋ ŋa miira sometimes, duniyaa bee be miira kaŋ, i be feeroolu landi kaŋ. I be muŋ ne ke la i la moolu ye, i bee be better life soto kaŋ, fo Afrikanoolu. I ka ntolu jiibee n kooma le. I ka n je le. I bee ka n jiibee, kaatu ko ntolu buka miira noo n faŋ ye. Ntolu buka bo noo n faŋ kaŋ, n fanaŋ ye n maakoyi, i be n sola le walla i ye n donto. N na miiroo buka bo noo n kaŋ. That's very sad. Wallaahi, ŋa ali kontoŋ. Dahaba, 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 Afrikanoolu la hamenteyaa, n na ɲiŋ maralilaalu. I la hamenteyaa niŋ i la jusufaa, aniŋ miirabaliyaa. Niŋ i miira, niŋ i ye kuwo miira, a si i balafaa, a ye i niyo kuyaa, a ye i malu. A ye i malu. Duniyaa be timboo meŋ to bii, duniyaa bee jututa Afrika la. Soko a moo fiŋ laa. Feŋ te fo n na ɲiŋ maaɲaa. Hadamadiŋo meŋ na miiroo buka wara noo. Baluwo la doo be suteyariŋ ɲaamiŋ. Sanji dandaŋ doroŋ, i ye koto, i ye danku maariyo ma. Ite ko naafuloo taa, ka a bee kafu ɲoo ma, ka a bee suuɲaŋ. I diŋolu niŋ i mamariŋolu mennu ka naa, i be ke miira wolu la baluuɲaa la. Aniŋ i barindiŋolu, i barimusoo diŋolu niŋ i mamariŋolu, i dookuwo diŋolu niŋ i mamariŋolu. Wolu fanaŋ koomoo, i be ke miira wolu la sooma la. I la miiroo buka taa wo to. Ɲiŋ miira ɲiŋ kuwo la, i buka a faham. I buka a loŋ, Ala ye muŋ ne hakili siifaa dii ɲinnu la. Muŋ ne jarita ɲiŋ na ka ɲiŋ naafuloolu bee sika ka taa a bee maabo, dinkoolu siŋ ka a maabo jee ka taa wondi bankoo le kaŋ. Adama Barrow naata, a ye tiɲaarilaalu mennu tara jee, sanji 22, baataroo ke kaŋ ka naafuloo bee tijaa ko moolu faa, ko kuwo bee laa moolu kaŋ. A ka a jamfata wolu ye ne. I maŋ a ke ate la, ate ka a jamfata wolu ye ne. So wo le la bii, kuu maŋ jawuyaa moo fee, because kuu wo kuu niŋ i ko i be a ke la, i pareeta ka a ke. I ye miira ko, i fee ko, ɲiŋ mu kuu jawoo le ti. Bari i naata i miira ko, moolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ, i be tanba ke siŋ fuloo la, kuu meŋ soto. Wo le ye meŋ ke kunuŋ, wo le jawuyaa baata de, nte lafita ɲiŋ meŋ ke la teŋ. Niŋ i miira wo la, i be meŋ ke koteŋ, i be a ke la, a te jawuyaa la i fee kotenke. Haa, i be a ke la, because i be a je la ko kayiroo ye meŋ ke jaŋ, kuu maŋ a soto, wo le jawuyaata nte la ɲiŋ ti. So, i be a je la a ka problemolu siyandi, fitinoo a ka wolu siyandi bankoo kaŋ. Bari moo wo moo i be kuu wo kuu ke la, i ka i sii, i ka i miira, i ka a calculer, niŋ ŋa ɲiŋ ke duŋ, muŋ ne be a kuŋ notoo la. Wo le ka a saabu moolu ka luwaa kanta, moolu buka luwaa tiɲaa. Because niŋ i ye a ke muŋ ne be a kuŋ notoo la, daaneeri te jee, jamfa te jee. Bari Adama Barrow ye tiɲaaroo ke daamiŋ, niŋ a ɲiŋ masiiboo bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, muŋ ne ye a saabu, wo le ɲiŋ ti ko tooɲaa sabatindibaliyaa, tooɲaa maŋ sabati. Moolu mennu ka tooɲeeroo ke, tooɲandirilaalu, luwaa tiɲaalaalu, mansakaa ka jamfa wolu ye ne kaatu wolu be ate la kafoo le kono. Biriŋ wo siyaata doroŋ, tiɲaaroo semboo warata jee, moo bee keta tiɲaarilaa ti. Moo kuruŋ bee taata i bambu mansakoo ma. Haa, moo maŋ pareeta kureyaa la, i ye ke moo kuruŋ baa ti, i ye ke suŋ baa ti, i bee taata i maabo ate la kooma. I si a je i be kuu wo kuu ke la, i si a ke noo, kuu te bo la jee. Wo bankoo be kayiroo soto la ɲaadii le? This is very sad. Very, very, very sad. Mansa Jañi, m be dookuu la tili buloo, m be ali la kacaalu lamoyi kaŋ. Sometimes lamoyiroo ka sooneyaa le, bari diyaamoo buka sooneyaa noo, m be dookuwo la. Bari i be kumoolu mennu fo, kummaayaata baake, nte nala ka arrest n na kacaa kono, n na kumoo fo n na kacaa kono, n ko n na moolu la ɲiŋ jamfoo doo be jee. I buka baraajoo soto, i fanaŋ ye junuboo soto jee. N na update doo le ŋa a fo jee, m be update la ŋa kacaa fo jee, anduŋ a maŋ mee faŋ, a maŋ mee baake de. Wo fanaŋ ye junuboo soto jee. Niŋ a domo jamfoo, ntolu la moolu ka i miira ɲaamiŋ, niŋ a be wo le ɲaama, ko Ala te jahannama faŋo daa la. Jahannama wo te soto la fereŋ. Niŋ i ye feŋ feŋ ke, Ala be jamfa la i ma le. Wo muŋ na Ala ye jahannama daa, anduŋ Ala le balafaa soto ntolu bee ti. Yoo, bari moolu ka a fo i jamfata. I ko muŋ ne jamfa? Haa, n dammaalu lemu, n dammaalu lemu. Moolu be tilinbaliyaa ke la. Ɲiŋ, a dundi luwaa taamandoo, wo le ka sariyaŋo taamandi moolu kaŋ, wo le ka kayiroo sabatindi. Wo le ka kayiroo sabatindi. Paata ka a je ko, yoroo ye ɲiŋ ne ke kunuŋ, ɲiŋ ye a soto jee, ɲinaŋ a taata prison, walla ɲinaŋ i ye ɲiŋ punishment laa a kaŋ. Niŋ n fanaŋ ye a ke, m be wo le soto la. I si a je yoroo te a ke la. Bari niŋ yoroo ye a je ko paata ye kele kuu maŋ bo jee, sooma yoroo be a ke la, kajali be a ke la. So, ɲiŋ ne mu reasonoo ti, hadamadiŋolu ka i miira teŋ ne. Tubaabuduu jaŋ niŋ i ye a je bandii siifaalu be jaŋ, kuŋ beteyaa maŋ bo wolu la, wolu kuŋ be beteyaariŋ ɲaamiŋ, i la feeroo be wara la ɲaamiŋ. Niŋ i ye a je kuu be kuu to, i buka a ke noo. I ka ɲiŋ dulaa ntelu miira. Niŋ ŋa ɲiŋ ke, muŋ ne be a kuŋ notoo la sooma? You know? So, bari niŋ moolu be ke a je ko jaŋ, moolu mu jamfalaalu le ti, niŋ ŋa a ke moolu be jamfa la m ma le. Baa. Wo le la i be n na naafuloo bee suuɲaa la, baa, a be pasar pasar la. Bayiri Adama Barrow naata,